desde 1860 a 1910. Esta es la etapa más rica y fértil, pues los estilos fundamentales quedaron definitivamente fijados merced a la aparición de prodigiosos cantaores, tanto en número como en calidad. El centro cantaor de la primitiva Edad de Oro fue Alcalá de Guadaira o de los Panaderos, a 14 kilómetros de Sevilla y cuna de los Paula y los Taleras. Cuando se reunían los flamencos Juan Pelao y Caganzo en casa de la Rufina, de la calle Pureza de Sevilla, los aficionados corrían como locos para escuchar sus cantes. Silverio Franconetti nació en Sevilla en 1831. Era hijo de española y de un militar italiano, aunque en sus inicios fue sastre. Aprendió a cantar desde muy niño con el Fillo, que fue el primer gran maestro del cante. A los 25 años emigró a Montevideo, se alistó en el ejército y llegó a ser oficial. Regresó a España en 1864, al parecer con buen dinero. Cantó todos los estilos y cantes con gran maestría. Su voz afillá por el Fillo y ronca, pero dulce como la miel de Italia. Sin ser gitano, dulcificó los cantes, profesionalizó a los artistas flamencos y creó los cafés cantantes profesionales, expandiendo el cante al público en general. Los cafés cantantes existían de antiguo, pero Silverio les dio gran relevancia y los profesionalizó. Creó el histórico Café de Silverio, donde el cante y el baile se convirtieron en un arte profesional y de ahí pasó a otros locales. Tomás Medrano, Vargas el Nitri, nació en el puerto de Santa María. Era un gitano raro y, según Caracol, rival de Silverio. Fue el primer ganador de la llave de oro del cante, preciado galardón de la época. Se le entregó Silverio en el Café Sin Techo. La llave pesaba 72 onzas de plata que pagó el Planeta, un gitano rico, quizá fuese el famoso cantaor. El principio del Nitri fue el baile, pero por un sueño creó un cante y desde entonces fue solo cantaor. Tomás el Nitri era sobrino y discípulo del Fillo, fuente original de las seguirillas, aunque el Nitri era más dulce que su maestro. Cantaba los cantes de Alcalá, cante espectacular de difícil ejecución, bellísima y dulce melodía gitana. Landonda, también gran cantaora, tía del Nitri y amante del Fillo, aunque según algunas crónicas ella tenía 17 años y él 80. Diego Sebastián Mercedes Fernández Flores, gaditano, conocido como Diego el Lebrijano, cantaor notable de tonás, en variedad de martinete, deblas, seguirillas, cañas y soleares, decía: el día que yo canto con duende, no hay quien pueda conmigo. Primi, abuelo de Fernanda y Bernarda de Utrera, famoso por las alegrías de Cádiz, nació en Jerez, cuna de la bulería. Frasco el Colorao, así llamado por su pelo rojo, nació en Galvez, difusor de cantes trianeros, sobre todo los de Cádiz. Francisco Antonio Hernández Fernández, Enrique el Mellizo, uno de los 4 o 6 pilares del cante, fue el más grande cantaor de Cádiz, fue puntillero y matarife, cantaba en los cafés cantantes de Cádiz, La Jardinera, La Filipina y El Perejil. Era un hombre inestable, cantaba esporádicamente. La Malagueña, creador de las alegrías, cantaba por jotas, muy bien por tangos y tientos. Se le atribuye la paternidad de estos cantes, también interpretados por Chacón. Escucharemos a don Antonio Chacón con una malagueña y a Antonio Mairena con una soleá de Alcalá.
Grande
Continuamos. Paco Luz cantaba las carceleras. Moruro fue especialista en tientos. El Juli martinetes. Todos eran de Jerez y hubo una gran rivalidad entre ellos. Paquirri el Guante, por su profesión, cantaba soleares arcaicas. El tío José el Granaíno fue el creador de los caracoles y mirabras. La mirabra era un canto liberal de tendencia muy marcada y con críticas al rey Fernando VII. En el final de esta etapa es cuando el vocablo flamenco empieza a usarse con especial aplicación a lo gitano. No se equipara a lo gitano, sino a lo que es capaz de expresarse como tal. Francisco Fernández, Curro el Dulce, gitano, abuelo de Caracol Padre, fue un cantador estimable de cañas y polos. Ricardo Moreno Mondéjar, Onofre o Media Oreja, fue un cantador mediocre, aunque inició la gran dinastía cordobesas que llega hasta nuestros días. Los cantes de Levante y Mineras se iniciaron en la Carolina, Linares y Almadén, provincia de Almería, por lo que no tienen ninguna relación con el Levante, y en el siglo XIX se extendió a Cartagena y la Unión en Murcia. Los primeros cantes quizá fueran anónimos, pero el primer cantador conocido es Juan Martín el Cabogatero, el primer tarantero. Antonio Greu Mora, nacido en Alicante y conocido como el Rojo el Alpargatero, llegó a Almería entre 1873 y 1874 y creó una malagueña propia. Creó y mejoró los cantes de Levante y los convirtió en un cante propio levantino. Concha la Peñaranda, la cartagenera, fue la más célebre de todos, en la taranta almeriense y en el fandango minero. El Ciego de la Playa, almeriense, guitarrista y cantador, ofrecía sus cantes por la voluntad. Los cafés cantantes fueron el escaparate del cante minero levantino. En 1840, en Cartagena, se inició la colonización andaluza por el agotamiento de las minas almerienses y se inició el cante por las tabernas, posadas y ventas. Con la llegada de estos nuevos colonos se multiplicaron los cafés cantantes. Los cafés cantantes de Almería más conocidos fueron Frailito, el España y el León de Oro. En Cartagena y la Unión, en una sola calle había 16 cafés cantantes. Si en Almería se cantaban tarantas y tarantos, en Murcia alcanzaron notable desarrollo los anteriores y la minera, la cartagenera y la murciana. Esta última es la parcela flamenca más explícita y apegada a la crónica diaria la más reivindicativa. Antonio Ortega Escalona nació en Vélez, Málaga, y apodado Juan Breva. Dio sus primeros pasos como cantador en varios cafés cantantes de su ciudad natal, pero fue en Madrid donde alcanzó su mayor fama. Fue un gran cantador de fandangos y verdiales, de las que fue creador. En Madrid desplazó a Silverio, ya en franca decadencia, y cantaba en 3 espectáculos: Príncipe Alfonso, Café del Barquillo y El Imperial. Cobraba 25 pesetas por espectáculo, más una casa para la familia en El Imperial. Antonio Chacón, Jerez, hijo de padres desconocidos, adaptado por un zapatero del que aprendió el oficio. Desde muy niño se aficionó al cante. Vivía solo pensando en oír a todos los cantadores que podía. Con 12 años se reunió con Javier Molina y un bailaor hermano de Javier, animando bodas, bautizos y cualquier reunión. En 1884 se lanzaron por los escenarios de Andalucía para ganarse la vida. Conoció a Salvador Orillo de Jerez, del que aprendió los cantes por seguirillas, soleares, polos y cañas. Tras aquella incursión, que se especula de unos 4 años de duración, viajó a Madrid, donde se convirtió en el auténtico rey del cante. Los madrileños hicieron suyo el cante del jerezano. Su voz afinada iba de maravilla con el cante que gustaba en la corte. No fue Chacón el creador del cante, pero lo sacó del olvido en el que se encontraba. Cantó unos martinetes para el tenor Navarro Gallarre, quien dijo de él: logra partir un tono en 4,
cosa prodigiosa en un cantador flamenco. Le ofreció pagar sus estudios de canto en Milán para hacerse tenor, pero Chacón no aceptó. Conocía sus limitaciones, aunque cantaba todos los estilos. Su temperamento no se acomodó nunca con facilidad a cualquiera de ellos. Su voz no sonaba gitano, no cantó nunca bulerías y con la sequirilla nunca brilló. Dominó los tientos, soleá y cartagenera. En el cante malagueño es donde alcanzó su mayor fama. Inventó precisamente la granaína y la media granaína, que hasta él eran simples fandangos. Seguramente dio a la caña la forma definitiva que ha llegado hasta nosotros. Genial intérprete de la serrana y revalorizador de la milonga. De Chacón dijo Juan Brega en 1892: pues yo te digo desde ahora, en este café de chinitas que tantas malagueñas me tienes escuchadas, que tú cantas mejor que yo esa malagueña nueva. Fue el artista mejor pagado de su tiempo. Su primera paga fueron 6 reales en un bautizo con 6 años, hasta 25.000 pesetas en una fiesta. Es considerado por muchos profesionales el mejor cantador de todos los tiempos, formando parte de la Edad de Oro, aunque su biografía se superpone con la ópera flamenca. A continuación, nuestros artistas.